Ompung, tulang ni inong nami on. Saotik ompung, di turi-turianmi nangkaning mansai tabo hubege. Tong do dituri-turihon inong on tu hami. Na lupa do roha ompung. Marsipelehean do inna on. Diboan sian Tigalingga tu Siborongborong, bela dui Siantar. Ia tulangku ma. Huingot di turi-turian on pe. Dohot na di nangkaning na tulang i. Dituri-turihon di nangkaning turi-turian ni Tuhan. Dipaboa do Tuhan. I ma holongmu angka ompung tu berem on. Anggiat ma tutu ompung. Di haroromuna on, di na dipasahat hamu angka hata pasu-pasu tu hami, dapot ma i di hami pinompar ni berem on. Molo di tingki adong ulaon di hutanta di Sitapurung, sip malo inong nami. Adong do hepeng muse. Daong. Tuhor jo sigaret ompung ma. Tuhor jo sigaret ompung ma, ninna do. Jadi burju do tutu songon na didok muna i martulang. Mauliate ma tulang, ompung, di angka tangiangmu di. Ai ma sian na metmet sahat tu na marsohotan di joloan on. Memet do sude i. Molo tung pe bereng ho hami nang dison hurang singkop ompung, angka ulaon na uli ma angka ulaon na angka berem. Tuhanta ma na mamasu-masu, songon na didok muna i nangkaning na diboto hamu, naung dipasahat anggingku on. Boa-boana tu ari Selasa, rap ma hita ompung paborhathon on, tapasidung ari-arina tu ari Selasa. I ma na boi pasahat hami angka ompung, unang tor mulak hamu annon. Molo simpul annon acaramuna, rade do boru nami, jolo marsipanganon hamu. Mauliate ma ompung, mauliate ma, Tuhan ma na mangaramoti. Na saur matua. Di hamu sude keluarga besar Ompu Simon, saluhutna ma pinomparna. Ro do hami sian Dolok Sanggul, i ma sian punguan Borsak Simonggur na adong di Kecamatan Dolok Sanggul. Na dohot na patuduhon di sada habot ni roha hami, hita tarlumobi nang borhat sada ina na tahaholongi maninggalhon hita secara hajolmaon, ndang so bonsa dilala hamu di parborhat di natuatua on. Anggo di rohanta nian, sai na hurang ganjang dope. Alai sangkapta do i. On do na muri na tinggal na pinasahat ni Tuhanta di hita. Jadi di hamu saluhutna, tarlumobi di pariban nami. Molo tung songon dia pe di haroro nami, angka paribanmu, angka hulahulanta, las ma roha ni badan, lobi las nang roha ni partondion. Di hamu na mangani, nang songon i angka namboru nami. Dison ro do hami sian punguan ni pomparan ni ompunta Borsak Simonggur, boru, bere dohot ibebere na humaliang Dolok Sanggul. Dohot do hami marhabot ni roha di parngoluon ni natuatuanta on. Na porlu sidohonon nami di hamuna amanami dohot angka namboru nami, asa masiaminaminan ma hamu songon lompan ni gaol masitongtong songon suhat di robean. Di na laho pasingkophon ariari ni natuatuanta on. Marsiranggot ma hamuna laho mangihuthon pasupasu i marsiajar hamu tu angka natuatuanta na adong paradaton di huta on, asa boi tulus ulaon partuaon ni natuatuanta on. Elek hamu songon i angka tu hulahulanta nang songon i angka tu borunta, tu angka ari na mangihut. Di hamuna namborunami, di na partangiangan hita di Dolok Sanggul na di bulan Sabolos do hira-hira i, dipangido namborungku Ompu Martel do asa ditangiangkon natuatuanta on, Ompu Simon on, lam tu sehatna, tu ganjangna umurna, i do didokkon namborungku. Alai sangkapta do i namboru. Tuhanta do na mangatur anggo ngolunta. Apalagi ganjang be dohononnami songon nidokkon ni angka ompunta na parjolo ma dohononnami. Asa tinau, tinau bapa hau tomas biang, baen tiang ni sopo di balian. Na burju ma natoras, sai dapotan parsaulian do. Hupaluas hami ma asa ganjang aek di bondar, tio aek di sumur, di pudian ni natuatuanta on. Sai tubu ma di hamu sitorop pinompar dohot siganjang umur. Na tolu hali ma, asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean. Horas ma jala gabe, hata on hata tambahan ditambai Tuhan. Sian di hamuna saluhutna keluarga ni Ompu Simon Boru. Nga hudapot hamu di inganan on na di bagasan haut ni roha. Parjolo andorang so hupasahat hami angka hata tangiang pangidoan tu Amanta na martua Debata, hupasahat hami tu hamuna, hami saluhutna punguan ni Borsak turut berdukacita di parmonding ni natuatuanta on. Anggiat ma dohot ibana marjambar i ma di inganan paradiso na di surgo sonang. Horas sahat iba tu inganan on, binereng parsurat di bapa bunga 26 taon, nunga sada umur masih ganjang. Berarti leleng do natuatua on, dilehon Debata umur laho manangiangkon hamu sude di bapa. Sai martangiang do natuatua on laho manangiangkon hamuna saluhutna pinomparna, asa anggiat jolma na hasea, jolma na bisuk, jolma na dapotan ngolu tu adopan ni Amanta na martua. I do na umbalga siparsaulian. Jala marhite tangiang ni dainang on, dijalo Debata be, dipasupasu do hamuna di angka parngoluon di pardagingan. Dipasupasu do hamuna nang angka di hagabeon. Alani i ingkon tangkas ma jumamuna pasupasu na jinalomuna sian Debata marhite tangiang ni dainang on. Alani i dipingkiri rohamuna ma, direncanahon hamu ma naeng mambaen adat pasingkophon ariari ni natuatua. Parjolo tangiangkon hamu, pangido hamu tu Amanta na martua Debata. Laos i do tangiangnami, punguan ni Borsak Sirumonggur na ro sian Dolok Sanggul tu Debata Jahowa, laho di partuat ni dainang on manang andigan pe ari laho pasingkophon. Parjolo dilehon Debata tiur ni ari. Dilehon Debata di hamuna sahasuhuton hahipason. Dilehon tarlumobi dame. Asa mardalan adat ni natuatua on, dapot songon dok natuatua, silallat huruhurut tu sinendet Aek Toba, dakdanak nian unang adong na marungutungut, na magodang sude marlas ni roha. Marlas ni roha laho manangiangkon hamuna saluhutna pinompar ni natuatua di pudianna. Asa dapot di hamuna angka pasupasu panggabean, pasupasu parhorasan, pasupasu habisuhon, pasupasu angka pastaran. Laos i do tangiangnami tu Debata Jahowa. Asa marsada ni roha hamu. Asa marsiurupurupan hamu laho pasingkophon adat partuat I do di haroroNami laho manangianghon hamu. Anggiat ma dijalo Debata i tangiang pangidoannami, laho di adat ni natuatua on, mardalan di bagasan las ni roha dohot dame. Di hamu na pinompar ni natuatua on, dapotan pasupasu ma hamuna sian Debata di pudian. Antong di ho Ompu Marpel, dongan sapunguannami sian Dolok Sanggul, laos pengurus di punguan ni Borsak Sirumonggol. Dison hupatupa hami do, tapatupa do sosial songon anggaran dasar. Molo tung songon dia pe tupa ni on, angka dalan di tangiang ma on tu Debata, tu hipasna ma hamu saluhutna di pudian natuatua on. Antong husingkopi ma songon nidok ni natuatua. Asa artia ma inna bona ni ari, sipahasada do anggo bona ni bulan. Asa binsar ma mata ni ari di hamuna, rondang ma antong mata ni bulan di pudian ni natuatua on, di hamuna saluhutna pinomparna. Ditobos Debata ma anak partahi na boi pangalualuan dohot boru na lambok parulan, jala tumangka sian tondi ingkon boi paulai. Ima tutu. Asa balga inna tiang ni ruma, umbalga ma antong tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni natuatua on, saluhutna ma hamu pinomparna angka na umposo, sai ganjang ma umurmuna. Ima tutu. Antong sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami hata tangiang pangidoan tu Amanta na martua Debata di pudian ni natuatua on, saluhutna ma hita leleng mangolu, horas jala gabe. Songon i ma acara na boi hupatupa hami, hupasahat hami tu. Ima hita, lumobi hamu hasuhuton, songon i ma. Andorang so ditutup halak amang. Olo, pasahat hami ma. Oh. Hipason. Hipas hamu sian Dolok Sanggul mandapothon hami marhitehon pantuaon ni natuatuanami on. Santabi godang ditutur hahaanggi nang pinaribot, lae nang dohot bere. Parjolo mauliate godang dipasahat rohanami, i ma di punguan Borsak na niihuthon ni borunami Ompu Marpel, Dolok Sanggul sekitarna. Ro hamu amang inang songon patuduhon di punguanta, i ma ompunta Borsak Sirumonggol i, bahwasana na turut do punguan i na berdukacita, i ma di parmonding ni natuatuanami on. Alani i amang dohot hamu angka inang, nunga dipasahat hamu nangkining hata na uli, hata na denggan, hata togar-togar tu hami. Alani i sai tongtong ma ditangihon Tuhanta ma i hatamuna i amang, disahaphon Tuhanta i di pudian ni natuatuanami on, jaloonnami ma i tutu tu angka ari na mangihut. Na songon i nangkin naung pinasahatmu, i ma sosial di punguan ni Borsak ompunta Sirumonggol i na di Dolok Sanggul tu angka ari na mangihut. Ala nunga dipasahat hamu amang i, amang, tu baru pangko ma pangkeonnami tu angka ari na mangihut. Nang di punguanta pe di Borsak Sirumonggol i, asa martanda i tutu di dolok i, martanda di toruan. Asa punguan situruon i las ni roha di hita punguan Borsak Sirumonggol na adong di Dolok Sanggul sekitarna. Songon i ma jo mangkalatehon di haroromu amang, tu unang do jolo mulak hamu amang, jolo minum aek sidiki on jo hita annon amang. On ma boaboanami, tu ari Silasa ma, baen sipulonta tu antononta, i ma natuatuanta naung parjolo monding on. Di na laho mandok muse rap annon hita ma, sai didongani Tuhan ma, boi ditaruhon tu bagasta masing-masing di bagasan las ni roha, pajumpang dohot keluarga. Songon i ma jo mangkalatehon di haroromu amanami dohot inanami, songon i ma hatanami mardongan mauliate, botima. Dok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa. siala saluhut denggan ni basa na pinatarukarna jala na tangkas dilalapon. Atik pe di bagasan habot ni roha, i ma marhitehite naung jumolo monding tu punguan natuatua angka haholongan on. Luhutna do jolma na di portibi on ingkon manopot sisonari, alai na sijolo i hamu ma jo sonari na mangkasuhuthon on. Alani songon hami nuaeng dongan ni kakak Ompu Martelius, donganna Ester jala Gamuda bona ni Ona. Roha naeng tibu do hami ro tuson. Alai angka partingkian i ma mambaen molo pe tung sonari boi hami padok bohi tu hamu keluarga, so tung gabe mangkurangi di rohamu. Adong na naeng sipasahaton nami apala otik sitiop on. Duangkan. Molo monding sada natuatua songon on, tangkas ma i dohonon naung saur matua. Alani aha? Sian pamerengan, sian panjaloan. Sahat tu na mandai ompung on, magodang didai on. Ate. Aha ma dibaen? Angka pasupasu. Godang, jala dibereng do angka pangabahan ni anakhon. I do. Alai di ngoluna ma i. Sonari, molo nunga monding sada natuatua, dipangedehon natuatua on, pintor marpungu do na mariboto, na marhulahula boru on, marlunggu nasida. Mardos ni roha. Padoshon, ah, songon dia ma. I ma ra dalanmuna mangeahi pasupasu tu angka na marsogot. Songon dia do baenonta, dainang on. Songon boha do, dos roha. Dalan laho mangeahi angka pasupasu i, na pasti parjolo, hot ma di hamuna, di keluarga on dos ni roha. I do, dos ni roha. Manang na songon dia pe marsogot na naeng sipatupaonmuna i, rap manuhuk hamu, alai denggan hamu masisungkunsungkunan, masipiroan, maturehon laho mangeahi angka dalan ni pasupasu. I do. Ndang adong mulala sipikiran molo songon on angka natuatua. Jala hita tahirim do tu angka na marsogot, naeng songon natuatua do hita, marumur na ganjang. Molo didok parpesalan 70 taon, 16 taon bonusna pe, sangat luar biasa. I do. Di 70 taon i do. Alai dipasahat, gabe sahat nuaeng di ia inongta on nuaeng gabe sahat tu 86, itu sangat luar biasa begitu. Boi do au naeng marsogot, eahanku songon on. I do tong. Alani pature ma parngoluon. Tapature parngoluonta. Tapadenggan haporseaonta. Tapadalan angka parsaoran. I do, ngolu on, hahipason, parsaoran i porlu. Denggan. Di bagasan rahut i do, dirahut i do nuaeng angka holong. Alani, sampuluna di hita saluhutna, tarlumobi songon di kakak. Sehat ma ho da, Ompu Marpet, da, sehat ma ho da. Anggo ho songon luar biasa, jala boi do hatindangkon nami, molo on Ompu Marpet on sangat luar biasa do tutu STM jala tu muda porang on. Manang aha hupangido hami, ndang hea manjua. Jala di ndang hea ibana manjua, jala di harorona pe patureturehon, mangihutihut punguan i sangat luar biasa. Alani, ndang na margea ustaz. Daong, angka ina, ate, tarlumobi di hamu angka damang dainang, angka hulahula i, ate. Jadi, disi do da, Pak, sude i noma. Apalagi tung adong hubereng, jujur do rap jumpa ho, ate. Jala pe muda, ate. Jala anak on nuaeng, apa, si Marhel. Kan, mauliate ma di Tuhan, tor hubereng nuaeng sude di Padison. Alai manang na boha pe nuaeng, so tung adong di roham sungkunsungkun da angka. Ise torop, Pak. 67 KK hami na rap, angka ulaon do na mambahen. Ate, alai molo tung songon dia pe nuaeng haroronami on, so tung mangkurangi da, so tung mangkurangi. Jala di saluhutna angka na uli na denggan ate na hinaeng rohamuna, sian dos ni rohamuna i, gabe mangkorho las roha i tu angka pudipudian ni natuatua tu angka na marsogot. Asa jumpang na niluluanmuna, dapot angka na jalahanmuna, dapotan angka parsaulian hamu tu angka marsogot. Songon dia pe disangkapi rohamuna di na laho paujungkon ariari ni natuatua on. Tuhanta ma na manggomgomi hamu, na patulushon saluhutna angka sangkapmuna i. Kan mungkin di ari na naung binuhulmuna i, ra ndang boi hami rimpang. Alai molo songon dia pe nuaeng, nang i angka ulaon i do na mambahen umbahen na songon naeng ro. ro do hami nian, molo songon dia pe na marsogot bohutna tu hami di tingki na laho paujungkon ari ni natuatuanta on, ba denggan ma na mardalan ulaon i ate. Tangiang nang pangidoan nami ma sian keluarga besar STM on, saut ma na uli, saut ma na denggan, sahat tu angka tu bulan tongka marsogot. I ma ra na boi tarpasahat sian hita ate. Ama, boha hamu angka inang? Saur matua. Di tong hami amang inang, secara khusus tu dongan nami, keluarga besar Ompu Marpel, inang boru Sihombing, nang ianakhonna. Suang songon i ma nang di hamuna saluhutna, pinompar ni inanta on, natuatua on, na tapadopadop on, pinompar ni Ompu Simon saluhutna. Boi dohonon, nga las rohanta ala paborhathon naung saur matua hita. Alai di parsiraman ni badan, nang pe inang on naung saur matua, molo na pinaihutihut, nga marnono be ompung on, inang on, sian na huboto hami songon i lae, marnini marnono. Jadi mauliate ma, tamba las roha. Alai ndang boi so lungun roha marningot mulai nangkin sian pinaihutihut na maracara tulangna tong na burju, na burju. Jadi i do ra on mambaen ganjang umur ni inanta on, ompung on. Jadi mauliate ma nantulang, molo hami maen na ro on so metmet jo roham, ala ni angka tingki do di donganta tong. Molo hita memang torop do jumlahta di punguan STM Jalan Pemuda Bona ni Onan. Alai las ni tingki on ma nantulang, pasahaton nami tu hamu songon dia do sirohanta i, anggaran dasar anggaran rumah tangga ni punguanta i, STM-ta i. Jadi tung pe so dipaboa hamu tu hami, annon pe dipaboa hamu, alai molo hupatangi-tangi hami nangkin hubege hami na naeng ulaon di partua ni inanta on, patupaonmuna di hari Selasa. Mauliate ma tutu, parjolo tadok tu Tuhanta i, ditorangi roha nang pingkiranmu, dilehon parjolo dos ni roha, i do na paling utama. Dilehon gogo nang hahipason, dilehon di hamuna angka ari na uli, ari na denggan tu ari Selasa di partua ni inanta on. Pos do roha nami tu Tuhanta, na mangkirim do hita saluhutna di angka pasupasu. Molo pe magodang nangkin marpangidoan di angka na horong ni roha, siganjang umur ma tutu hamu saluhutna di pudian ni inanta naung saur matua on. Dilehon di hamu angka sitorop pinompar, siboru magodang, angka dakdanak, tu bisukna angka na marsikola, di angka pinomparna saluhutna, molo tung pe di angka panggabeanna, dituban anak, dituban boru, ia Tuhanta ma i tu joloan ni ari on di pudian ni inanta on. Molo pe tung songon i singkat ni angka pangkataion nami, Tuhanta ma na mamasumasu i tu hamuna saluhutna. Ampe ma i di parsogohonmuna tu nang di aparamuna. Jadi las ni tingki on ma, inang, hupasahat hami tu hamuna songon dos ni rohanta i, anggaran dasar anggaran rumah tangga ni punguanta i. Mauliate. Jadi singkopan nami ma songon na nidok ni natuatua: Asa pagomen na hujur di jolo ni tapian. Di pudian ni inanta naung saur matua on, tung tu dia pe ahu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa lomak ma inna silinjuang, lomak nang so binaboan. Horas ma hamu saluhutna na di huta, songon i ma nang na di pangarantoan. Asa gabe sitamba tua ma inna i parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, saluhutna ma hamu pinompar ni inanta on diparorot. Mauliate. Tu adopan ni Tuhanta tongtong dilehon hita hahipason sian ari na uli. Sahat tu partingkian on i ma di parsaoranta di na marujung ngolu natuatua nami Ompu Simon. Di na ro hamu amanami inanami marhitehon i ma di boru nami Ompu Marten, i ma STM Jalan Pemuda Baba ni Onan. Bona ni Onan. Mauliate ma di hamu amanami inanami, i ma dipasahat hamu hata togar-togar, hata na uli, hata apul-apul tu hami. Asa manjangkon ma tutu badan partondion nami, jaloon nami di pudian ni natuatua nami tu angka ari na mangihut. Alani i amang, tu mauliate godang dipasahat roha nami di haroromuna i. Bahasana dapot do tu dukacita STM dongan ni boru nami Ompu Marten na ro di Dolok Sambul. Di na mardomu sirang hita amang inang, sai Tuhanta ma na mandongani hamu, pataruhon hamu tu ingananmuna di bagasan hahipason. Laos on ma boaboa nami amang inang, tu ari Selasa ma pasidungonta ari-ari ngolu ni natuatua nami on. Sotung pintor mulak hamu annon amang, jolo minum aek sitio-tio ma jo hita annon amang inang. Songon i ma jolo manghamauliatehon di hamuna amanami, songon i ma hata mandok mauliate hami. Botima. Mulai ma hita. Alana nang pe songon i, pas di Tuhan i, dijalo bete nami. Jadi di hamuna saluhutna na sahasuhuton pinompar ni inang. Songon hata ni ende nami pe tung pe hurang bagak. Marsabureta angka na matua, muha ma kan. Jadi lagi muse kan ndang dilantik hami bebe, jumpa-jumpa isi do. Jadi hurasa ndang mangkurangi di las ni rohanta. Pasti bereng hami. Jadi tung songon i pe, hata ni ende nami ma, pausok-usok hamu di bagasan rohamuna. Ba tangiang nami tu Tuhan i, ate, Andri, haroro nami ma be. Ulang, ulang, oke. Kan dok hami jabuta, jabuta na baru. Jadi, anu, naik kalau jam 5. Itu kereta nya kami, puji Tuhan. Jadi, siala songon tadi, siala Tuhan kai. Ndang ala ni jabuta, ndang ala ni burjunta. Alai i ma buka ni rohanta, roha ni angka dongan on dibaen Tuhan i, asa ro hamu tu bagasan. I ma siala songon tadi. Jadi, tangiang nami tu Tuhan i. Anggiat ma di pudian ni natuatuanta on. Angka na naeng ibur-ibur magodang, angka na marsikola tu bisukna, angka na so dapot rongkap dope, ditongos Tuhan ma, na so tubuan anak, tubuan anak, na so tubuan boru, tubuan boru ma tu joloan ni ari on, angka na so dapot karejo, Tuhanta ma na manongosi di pudian ni inang on. Alai dokkon natuatua, molo paborhathon natuatua inna, sian pudina do bereng, ndang sian jolona. Jadi tangiang nami tu Tuhanta i, anggiat ma tutu di pudian ni omanta on. Martandai dolok, martandai toru, marhite angka hata na pinasahat ni angka na mamboan ni roha di domisokmuna. Alai pos do roha nami di Tuhanta i, pasti tamba ni Tuhan do di hamu gogo dohot hahipason laho manganinganing pangke ni natuatuanta on. Jala hami pe martangiang ma tu Tuhan i, tanda dongan ni Inang Sandri nang Sabungan, sian hurianta, hagabeon Sabungan, Inang Kamis. Tiur ma ari laho, ai manang andigan pataronta tu na pasahathon i. Dohot mardame sonang sude angka na niontangmuna. Ndang adong na hurang manang aha, i ma tangiang nami tu Tuhan. Anggiat ma dijalo Tuhanta pangidoanta i, tangiangta i, dipasahat Tuhan ma i. Tu hita tarlumobi ma tu hamu na sahasuhuton. Jadi songon i pe hata na boi pasahat hami, ala godang na maracar, na masisosakan hami. Ba las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, di haroro nami on, di na laho martonggo sirang pe hita ma nangkin, Inang, Ida, dohot hamu saluhutna da, Tuhanta ma mandongani hamu, nang hami pe mulak tu bagas nami, tongtong di bagasan hahipason dohot las ni roha sian Tuhanta i. Songon i ma hata na boi pasahat hami, Tuhanta ma na mandongani hita, Tuhanta ma na mamasumasu hita. Boti ma. So, di hamu ida, Ompu Dame, di statutenta sian punguan Inang Parari Kamis. Tung so sadia pe on, Inang, las ma roham manjalo on. I ma sisada las ni roha hita, sisada jut ni roha di parborhat ni natuatuanta on. Songon i ma pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu inanami, dongan ni borunami, Ompu Dame boru, i ma punguan Ina Parari Kamis na adong hurianta HKBP Sabungan Lintong ni Huta. Mauliate godang dipasahat rohanami. Diboan hamu ende ni Tuhanta tu mansai arga, baik pe nangkining songon aha, anggo Tuhan i, ya baiklah, nang pe lelek-lelek nangkining. Jadi mauliate godang dipasahat rohanami ama, inang, di angka hata na uli na pasahatmuna nangkining. Anggiat ma di punguanmuna Ina Parari Kamis na adong huria HKBP Sabungan Lintong na, lam tu maduna tu sada rohamuna tu angka ari na mangihut on. Di na martonggo sirang hita, Inang, Tuhanta ma na mandongani hamu, pataruhon hamu tu bagasmuna di bagasan hahipason. Sotung tong mulak hamu, jolo minum aek las do hita angka inang. Songon i ma mangkaholongi di haroromuna. Di las on ma buabuanami. tu ari Selasa ma pasidungonta ari-ari ngolu ni natuatua nami on. Asa rap hita pasahathon ngolu ari parpudi ni natuatua nami on. Songon i ma hata mauliate sian hami. Boti ma. Jadi ma tutu, santabi ma di ngolu na sahat-sahat. Songon i hami nangkaning hata ni dipatudu nami. Anggo parroha nami tuson marhitehon natuatua nami, boru do parroha nami. Alani i, tangiang na boi na tapatupahan hamu hulahula nami. I ma tutu di loloan na saur matua. Tangkas songon nami. Tung ragam pasupasu naung di saluhutna keluarga ni pomparan ni Ompu Simomporu on. Ro do hami sian tongatonga ni punguan ni Simamora, marga Simamora ma saluhutna, boru bere na adong di Kecamatan Gentong Lembang on. Boi ma laho mangeaki na masa di tongatonga ni keluarganta, di hamu bapa nami, inang nami. Nian songon na didok ni angka dongan, naung hata ni naung saur matua do, antong hata ni tangiang i ma sipasahaton nami. Asa di pudi ni natuatuanta on, di dos ni rohamuna, tung andigan pe tutu naeng pasahatonmuna natuatuanta on tu paradia na dung pasahaton hami. Anggiat ma tutu ari na uli ari na denggan nang di angka sisolhot na mangkaholongi hita saluhutna, tarlumobi hamu. Sai patomastuhon ma i di pardalanan sahat tu inganan. Molo tung godang dope na di pingkiran ni rohana, tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Tong ma i tutu sai dilehon tu hamu di na manggobasi, di na laho mangulahon buatbuat ni natuatuanta on. Jala tongtong do tangiangkonon nami tu Tuhanta i. Di angka pomparan ni natuatua on, di angka na metmet i, tongtong ma i antong imburimbur magodang didongani asi ni roha ni Tuhan. Nang di angka na marsikola i pe, tongtong ma sai dipasupasu Tuhan. Asa tu bisukna tu malona i, angka tingki na naeng ro. Nang songon i di angka na tang umurna, di angka na mangalului parkarejoan i, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Dilehon Tuhan ma parkarejoan na tama, asa boi marlas ni roha hamu saluhutna tu angka tingki na naeng ro. Nang di angka na mangalului sirongkap ni tondi pe, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Asa dongan na gabe, dongan na sahat tu na saur matua i angka tingki na naeng ro. Jadi di hamu bapa dohot di hamu inang, songon pe parjolo nami, na mangkurangi holong ni rohanta na marpunguan i, tangkas do songon na taboto. Adong tong na masa manang songon ni roha tu tonga-tonga ni keluarganta. Molo tung songon i pe hata ni tangiang saotik sipasahaton nami, sai marasi roha ma Tuhan. Jumpang ma ni dua, dapot ma ni jalahan di pudi ni natuatua on ate. Amang dohot inang, di nang songon i di tonga-tonga ni punguanta, di naung tahatai i, didok natuatua, otik unang dijualhon, unang diakan. Antong, andorang so pasahat hami on, tongtong do pangidoan nami tu Tuhan. Marhitehon na hupasahat nami on tu hamu nami, asa mangkirap ma daon manggoras ni molo pangabahan ma. Molo tu bulan pe, sai tu toru ina ma antong. Parjolo-jolomuna antong tu paropakkon ma hape ekonomi tu keluargamuna tu angka tingki na naeng ro. Antong simpulan nami ma, songon sian hami, dohonon nami songon na didok natuatua. Asa bintang ma na rumiris, togu na sumorop di dolok ni Purbatua. Di pudian ni natuatuanta on, Ompu Simomporu. Tangkas anak riris di hamu, boru torop Tangkas ma i rohamuna sahat tu na saur matua. Asa pinantikhon husur ma i na bagot di topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu saluhutna pomparan ni Ompu Simomboron mangalangka, sai tusi ma tong dapotan parsaulian. Asa sahat ma solu di togu tu bontean. Nunga dipasahat hami dalan ni tangiangnami tu hamu saluhutna. Antong leleng ma hita mangolu, tangkas ma i mangampu panggabean. Hata on hata dambaan, hupasahat hami ma sude tu natuanami. Jadi, dos ma rohanta ate. Jadi, songon i ma tong dohononnami tu hamuna raja ni hulahulanami. Rajanami, raja ni hulahula. Marhite borumuna, donannami sapunguan. Tong do dohot hami di parmonding ni natuatuanta on. Sidohononnami angka amang dohot hamuna angka inang. Adong do hata ni na matua na mandokkon, tampakna do pajomna, rim ni tahi do gogo. Tangkas do i amang, inang, dipatudu hamu di partuaon ni inanta on. Ia ma na dokkon hami tangkas dipatudu hamu. Tung sada do rohamuna hubereng hami. Di hasadaon ni rohamuna laho pasangaphon natuatua on, dibaen hamu do laho marulaon na gok. Adong do hata ni na matua muse na mandokkon, binuat haur toras baen sopo di balian. Na burju marnatoras ingkon dapotan parsaulian. Antong dapot ma i tutu di hamuna angka raja ni hulahula nang di dongan tubunami borumuna tu ari na naeng ro. Dapot ma tutu di hamuna parsaulian. Molo sian pardagingkon i memang tangkas bonsa jala lungun do rohanta marsirang sian na jolo on. Alai mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa. Umur na ganjang do di inanta on. Anggiat ma tu ari na naeng ro di tingki ngolu ni inanta on nang di naung saur matua inanta on saonari. Mamiring ma badan, mamiring ma nang tondina di panggabean nang parhorasan i tu hamuna saluhutna. Jadi songon hami sian arisan, tongtong do dohononnami tu hamuna. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa di hasadaon ni rohamuna i. Marhite on i ma inang dohot di ho amang, bapak ni si Andri, ompung ni si Dame. Sian punguanta i, manang na songon dia pe na pinapungu ni punguanta i, anak boru dohot bere sian pomparan ni ompunta i, nunga tangkas hita masibotoan. Sidohononnami, uli ma rohamuna manjalo. Manang na tu dia pe baenonmuna, sai tarpasupasu ma dibaen Tuhanta. Ia tu na tu gula pe i, tu togina ma, ia na tu sira pe, tu anggina ma. Sai tu parapanku ma i tutu tu hamuna. Jadi pasahatonnami ma saonari tu hamuna, uli ma rohamuna manjalo. Jadi songon i ma. Mauliate ma nang di hamu, di hamu dongan tubunami Simamora na adong di tonga on. Songon i ma nang dongan tubunami tong Simamora pomparan ni ompunta i Pangalengge, boru dohot bere. Antong balos hami angka amang dohot hamu angka inang di haroromuna on. Sian Tuhanta Debata ma na songon i on. Sai dilehon ma hahipason, dilehon ma ganjang ni umur tu joloan ni ari on, di hamu ma paluhutna. Songon na sian lae, mauliate godang ma di hamu angka amang. Huhut tusi angka amang dohot inang, asa-asa ma bantuan ni inanami na huholongi hami on, Ompu Simon on. Tutu ma hamu, tangiang marsitangiangan ma hita asa ari na tio do i pangalapan pasupasu i di hami hapaluhutna. I ma gokhonnami tu hamu, halampion ma rohanami di haroromu. Mauliate. Ima tutu. Turut berduka cita, ima sian STM ni Jalan Dolok Sanggul na mangihuthon tulang Simon dohot Ina Muda Siantar. Ro hami tuson, hona mangucaphon turut berduka cita do tu hamu, tulang dohot hamu Ina Muda. Jadi songon i do tong di partuat ni natuatua on, unang dangdingan pe hata rohamuna di inganan na sitongkinan i. Biasa do rohamuna i, adong mauliate do hami dohot di penyambungmuna di hami, ima STM ni Jalan Dolok Sanggul. Jadi anggo patupa hami, inang muda, songon ganti ni karangan bunga dohonon nami tu berdukacita. Manang songon dia pe inang muda i, ala inang muda bere kami sun naung sahat ma na dohot tulang si Simon. Ba, hipas ma hita, horas ma hita saluhutna. Ba, boti ma. Santabi bolon ma. Mangolu do, mangolu. Santabi bolon ma di loloan saur matua. Di hamu saluhutna bona ni hasuhuton. Dison ro do hami sian dongan STM, pinggir jalan Dolok Sanggul, marhitehon pardongan nami Kasanta, suang songon i lae nami si Simon. Tung pe songon on angka lae, haroro nami saluhut ndang singkop hami. Marboha bahenon ma hamuna. Ala na kesibukan ma, asa ndang boi hami singkop saluhutna, angka donganmuna saluhutna. Alai tung pe songon on haroro nami, ndang na mangurangi sangap hami. Tong do dipataridohon hami balga ni holong nami, sisada tangiang hita. I ma di siala nunga dialap Tuhanta ma sada ina na tahaholongi on sian bagas ni tongatonganta. Molo tabereng angka sian usia ni nantulang on, sonari nunga marumur ma 86 taon. Molo tabereng di sekitarta, sonari umur ni jolma maksimal ma tabereng 70 taon. Alai dijalo nantulang on do basabasa ni Tuhan sampe marumur 86 taon. Berarti 16 taon ma sada basabasa mujizat na balga dijalo nantulang on, naung dilean Tuhan tu nantulang on. Tung pe tangkas diboto hami, naung di bagasan parsahitan do nantulang on. Ndang marnaloja hamu saluhutna angka pinompar ni nantulang on mangarawat nantulang on. Molo hita marpangidoan, sai naeng ma nantulang on siganjang umur. Alai marboha bahenon ma angka, hita do memang marsangkap. Alai Tuhan do patuduhon sangkap. Jadi holan tangiang do angka na boi tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i. Sai anggiat ma tondi ni dainang na tahaholongi on, na saur matua on, masidohot ma i tu inganan naung diparade Tuhanta. Gabe pembawa doa ma on di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu keluarga na tinadingkon ni nantulang on. Jadi songon hata ni situatua ma angka na boi pasahaton nami, asa bangun ma tutu pido na jagar di pudi ni dainang na tahaholongi on. Salpu ma saluhutna di hamu na lungun, sai ro ma angka silas ni roha. Jadi songon i ma jo na boi sipasahaton nami, hata on hata tamba ma. Hamu di dongan sa-STM pinggiran jalan Dolok Sanggul. Parjolo sian hami hasuhuton pasahathon mauliate godang hudokhon hami tu hamuna, angka laenami, ibotonami, berenami, hahaanggi di bagasan tingki on, di siala haroromuna, nunga tung mansai las rohanami dipataruhon hamu hata na uli, hata ni Tuhanta. Mamasumasu ma Tuhanta di saluhut pomparan ni natuatua on, dipasahat ma i tangiangmuna i. Suang songon i ma hami sian bona suhut manangiangkon, asa anggiat lam tu sadana roha ni hamu sapunguan i ma STM pinggiran jalan Dolok Sanggul. Jala di bagasan tingki on ma pasahaton nami gokhon nami tu hamuna. Laos on ma gokhon nami tu hamuna, di ari Silasa ma pasahatonta ariari ni natuatua on, on ma gokhon nami tu hamuna, rap hirim do roha nami di haroromuna. Jala molo dung simpul annon ulaonta di bagasan tingki on, so tung pintor mulak hamu jolo minum ais tiotio hita, i ma pandokhon nami, mauliate.